I pa... Vjetar putati. Ne vjetar, ti špricaj po mlini, ajde. Treba biti dole. Evo, Pipo, još farbaj mlinicu, ajde. Mlinicu malo. Tu. Tako. Mlinicu. Jesi? Namoči kis, tako je. Pogledaj tatu, majstore. Tu pogledaj. Ovo je rozi, smeđi, crveni, kakav? To je rozi. To je rozi. To piše rozi. Piše rozi, dobro. Malo ruke obrisat. Dobro. Malo se zamuljao. Opet tata snima. Opet tata snima. Pipa, kako je Pipo majstor farba. Dobro. A kakve to boje? Roze. Roze. Roze, smeđe, bijel, crveno, roze, dobro.